Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 11 June 2024. Okondedwa, usiku uwu ndi usiku wowawa, usiku wa misonzi, usiku wong'amba mtima, usiku wa mdima, pamene dziko la Malawi lili kulira potsatira imfa ya Vice President Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena 8 omwe afa pa ngozi ya ndege. Abale okondedwa, ndikudziwa tili pakati pa misonzi, ndikudziwa ndife akakasi, ndikudziwa ndife opukusa mutu, koma ndadza nawo mawu achilimbikitso kwa inu amene akuchokera m'mawu a Mulungu opezeka pa Deuteronomo 34 kuyambira ndime yoyamba mpaka na ndime ya namba 12. Mawu a Mulungu akuti, ndipo Mose anakwera phiri la Nebo kuchokera ku chigwa cha Mowabu ndi kukafika pamwamba pa phiri la Pisiga kummawa kwa Yeriko. Kumeneko Yehova anamuonetsa dziko lonse kuchokera ku Giliyadi mpaka ku Dani, dera lonse la Nafutali, dziko lonse la Efereimu ndi Manase, dziko lonse la Yuda mpaka kukafika kumadzulo kwa nyanja, Negevu ndi chigwa ndi chigawo chonse kuchokera ku chigwa cha Yeriko, mzinda wa mitengo ya migwalangwa, mpaka ku Zowari. Kenaka Yehova anawuza Mose kuti, limenelo ndi dziko limene ndinalonjeza mwalumbiro kwa Abrahamu, Isake ndi Yakobo pamene ndinanena kuti ndidzalipereka kwa zidzukulu zanu. Ndakulola kuti ulione, koma sudzawoloka kuti ukalowemo. Choncho Mose mtumiki wa Yehova anamwalira kumeneko ku Mowabu, monga momwe ananenera Yehova. Yehova anamuyika m'manda ku Mowabu, mchigwa choyang'anana ndi Beti Peori, koma mpaka lero palibe amene amadziwa pamene pali manda ake. Mose anamwalira ali ndi zaka 120, koma maso ake ankaonabe ndipo anali amphamvu. Aisraeli analira maliro a Mose mchikhwawa cha Mowabu kwa masiku 30 mpaka nthawi yakulira maliro ndi kukhuza itatha. Tsono Yoswa mwana wa Nuni anadzazidwa ndi mzimu wa nzeru, chifukwa nkuti Mose atamusanjika manja. Choncho Aisraeli anamumvera ndipo anachita zomwe Yehova anamulamula Mose. Kuyambira nthawi imeneyi mu Israeli simunakhalepo mneneri wina aliyense wofanana ndi Mose, amene Yehova anayankhula naye maso ndi maso, amene anachita zizindikiro zozizwitsa zonsezi ndi zozizwitsa zimene Yehova anamutuma kuti achite mu Igupto, kwa Farao ndi kwa nduna zake zonse ndiponso dziko lake lonse. Ndithudi palibe mneneri wina aliyense amene anachita zinthu zazikulu ndi zoopsa zofanana ndi zomwe Mose anachita pamaso pa Aisraeli onse. Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti imfa ya okondedwa athu ndi otithandiza imawawa kwambiri zedi. Ngakhale anthufe timadziwa kuti tsiku lina mmodzimmodzi mwa nthawi yosadziwika, mwa zochitika zosadziwika, tidzachoka ndithu pasi pano. Monga takhala tikuonako wena akubadwa nkupapita mwa imfa, ndipo uthenga wa zamaliro sumatitalikira kwenikweni m'madera amene tikhala. Koma ndipo ndikambe pano, zilipo imfa zina okondedwa zimene zimapweteka kwambiri, imfa zimene zimakupatsa kakasi, imfa zimene zimakupeza mosazondako. Alipo imfa zina okondedwa zimene munthu mkamuona kuti wadwala, mwina nkuona kuti mphamvu ndi moyo wake ukutsika. Taonapo ena okondedwa achita kutsanzika kuti ineyo ndi mmene ndadwaliramu, Ndiona achipatala atsimikiza kuti sinditha kuchira, ndili ndi masiku owerengeka ku dziko lapansi kuno. Mitima imakhala ngati imalimbako pena, komano imfa yokhala ngati kujiwa, imfa yongozi imapweteka. Kondedwa, imfa ya vanthu otithandiza, imfa ya vanthu owakonda, imfa ya iwo amene umakhala nawo ngati chiyembekezo ndi daliro lako munthu, ikachitika modzidzimutsa monga zatigwera mdziko la Malawi, ndi zinthu zopweteka kwambiri. Kulira misonzi sikulakwa, kusweka mtima nkotiyenera, kubalalika ndiko chifukwa nchinthu chachikulu kwambiri. Abale okondedwa, imfa ya iwo amene timadalira ndipo adationetsapo thandizo ndi kufunikira kwawo imaswa mtima kwambiri. Imfa imene imatenga munthu amene anali mtsamiro, chiyembekezo, chidaliro, thandizo m'magawo ena, nkumachita kudziwa kunena kuti mmenetu awa achokamu ndekuti apo pali mpata waukulu, mmene awa achokamu ndekuti izo sizidzachitikanso, mmene awa achokamu ndekuti apapa zada. Okondedwa, ndi imfa yopweteka kwambiri, za imfa yowawa kwambiri. Okondedwa, misonzi yokha tamverani mnyengo zotere sikwanira, koma chidaliro ndi chiyembekezo cha pa Mulungu ndilo limakhala thandizo lowusitsa mtima. Zedi ndifosweka mtima, zedi zimawawa. Kuchoka kwa vice president chinthu chopweteka, kuchoka kwa abale ena 8 amene manja wawo abale wawo anali chidaliro chawo, nzinthu zowawa. Imfa yakenso ya ngozi yotere imene kudacha bwinobwino adayenda okha, anali ndi chiyembekezo chakuti tidzabwereranso m'makomo mwathu, koma sizidatheke kutero popeza kuti nthawi yakwana. Malokondedwa, zopweteka. Inde tiyenera kulira, inde ndifosa utsiki, koma mvetsani mawu awo okondedwa kunena kuti misonzi yokha singathe kukwanira, kusweka mtima kokha sikungathe kukwanira, koma kuti chidaliro chathu ndi chiyembekezo chathu chikhalebe kwa Mulungu amene sasintha, popeza amene akhoza kukwanitsa kuwusitsa mitima yathu si wina aliyensenso ayi, koma ndiye Mulungu amene alibe chiyambi komanso alibe malekezero, amene kubadwa kwa anthuwa chinali chikonzero chake, maudindo amene anthuwa adasenza chinali chikonzero chake, ntchito zimene adagwira zakuthandiza dziko chinali chikonzero chake. Pamenenso yafika nthawi yakuchoka kwawo, anali nazo mphamvu zakuletsa kena kalikonse, koma ngati wafika pakuzivomereza, ali ndi lingaliro lino limene mitima ya wanthu, maganizo a wanthu sangathe kudziwa. Ameneyo ndi amene titsamirepo mitima yathu. Kondedwa, ndi zodzidzimutsa ku mabanja oferedwa, ndi zodzidzimutsa ku mtundu wa Malawi, ndi zodzidzimutsa magawo osiyanasiyana, koma Yehova nthawi yotere ndiyebe thandizo lathu. Mawu amenewo atiphunziramo zinthu zingapo. Choyambirira okondedwa, Mulungu ndi Mulungu wa zisankho zake zosamvetsetseka. Ameni. Ndi Mulungu wa zisankho zosamvetsetseka. Chifukwa chiyani? Mulungu ndi amene adamusankha Mose kuti iyeyi ndi amene akhale njira imene adutsiremo kuti akathandize mtundu wa Israeli ku Igupto. Ndipo Mose adagwira ntchito yake nachita zonse moyenerera, ndipo idakwana nthawi yokondedwa, monga tawerenga kuti kumwamba kukuti, Mose, taliona dziko labwino, ndimafuna kuti anangawa achoke ku dziko lomva kupweteka ndipo alowe mdziko limene ineyo ndidalumbira pa Abrahamu, ndidalumbira pa Isake, ndidalumbira pa Yakobo kuti ndidzapasa zidzukulu zako. Dziko lake ndi limenelo. Iweyo taliona, koma sulowamo mdziko limeneli monga mndanenera. Mwayi Mose adamwalira. Ndi Mulungu wa zisankho zake adamusankha Mose, adayenda naye Mose, adamusankhanso Mose kuti ndiye akhale okweza maso naona zikutsogolo. Ndipo kudali kusankhabe kwa Mulungu kuti Mose sukupita nawo kumeneko, iweyo mathelo ako akhale yawa. Sichidali chokondweretsa ichi kwa Aisraeli ayi, sichidali chabwino kwa Aisraeli ayi, chinali chopweteka. Abale okondedwa, ndimati ndikambe pano zisankho zina, zivomerezo zina zimene timalandira kuchokera kwa Mulungu nzosatikomera, nzotithyola nkhongono, ndizotipatsa mantha, ndizotigulula mawu. Palibe munthu wanzeru akhoza kuoneka monga mmene zatichitikira ngati dziko. Okondedwa, ndimati ndikambe kuti ndi Mulungu amene atisankhira anthuwa kuti abadwe ku dziko lapansi. Ndi Mulungu amene adathandizira anthuwa akhale ndi maluso osiyanasiyana mpakana wina kumvomereza kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Taonani, ndi Mulungu amene pokhala mwini moyo wavomerezanso kuti mzaka zakutsogolo abale wathu asakafikeko, koma kuti miyoyo yawo ikhoza kubwerera kwa iye mwanjiranso yowawa yosamvetsetseka imene munthu sangathe kufotokoza monga zatigwera. Nene mona mtima ndi zopweteka monga Aisraeli zidawawawa, mtundu wa Malawinso ndikudziwa kuti ukumva kupweteka kwambiri zosayembekezera. Ndimati mwana Aisraeli onse akayang'ana kumbuyo kumene adachokera ndi mmene Mulungu adachitira kudzera mwa Mose, anali ndi chiyembekezo kuti tikakafika ife kumaloko tikakhalanso bwino, tikacheza limodzi, tikalemba. Amadziwa tsiku lina Mose adzachoka ndithu, koma osati mwamsanga chotere. Amadziwa tsiku lina Mose adzachoka ndithu, koma osati mwa njira imeneyi. Njirayo nthawiyo zidawapeza modzidzimutsa, monganso ife zatichitikira, zidawapeza modzidzimutsa. Zisankho zovuta, zisankho zowawa zimene Mulungu adadzetsa pakati pawo, koma iyebe anakhalabe wabwino basi. Ameni. Chachiwiri ndi chokondedwa, tivomerezane pano, okhalapo atsogoleri ndi othandiza, nthawi yawo yochoka mdziko lapansi ikafika zimakhala zowawa kwambiri. Anthu amene akhalapo thandizo, anthu amene atumikirapo miyoyo, anthu amene achitapo zinthu zimene angapo a mdziko amakondwera nazo, nthawi yawo yochoka mdziko lapansi ikafika zimakhala zopweteka. Abusa, mukambiranji zimenezi? Kodi mwaona nyengo zathuzi? Inde, komanso tamvani mawu a Mulungu amene akunena kuti Aisraeli adamulira Mose kwa masiku 30. Adamulira chochitali chotere chifukwa chiyani? Akamaona zimene Mulungu adamchititsa Mose, mitima yawo inalili misozi. Akamaona zimene Mose adawachitira ngati mtsogoleri wawo, adayenera kulira. Ndiponso anali nayo nkhawa, kodi zikhale bwanji tsopano, popeza njira yonseyi timadziwa tili naye otitsogolera ndiye Mose, nthawi yonseyi timadziwa kuti pakati pali dalitso lathu lina, timaona Mulungu akupezeka pakati pathu kudzera mwa ameneyi, tsono lero taonani wachoka. Mitima yawo inali yolefuka kwambiri ndipo adalira kwa nthawi yayitali. Kulira akokondedwa sidali tsono chabe, koma kunali kulira kwa mtundu wonse kwakumva kupweteka ndi kuchoka kwa Mose. Ndikumvetsa ifenso Amalawi nthawi ngati imene idamfikira Israeli mchipululu chotere ndi iyi yatigwerayi, nthawi yowawa, nthawi yosautsa, ngozi yogwa motere Kodi kufako amatero? Nkhawa zilipo, mantha alipo. Ukayang'ana zokoma zimene amene Mulungu atengawa adachita m'magawo osiyanasiyana, ndi zinthu zowawa. Ine ndikumvetsetsa dziko likamalira monganso mmene ana a Israeli adalirira. Ine ndikumvetsetsa mitima yathu ikamalefuka monga mmene ana a Israeliwa adalefukira. Ine ndikumvetsetsa kuwawa kwa mitima imene tili nayo monganso mmene ana a Israeli mitima yawo idachitikira. Zinali zovuta kuvomereza. Kodi Mose pakatikati pa ulendo chotere sitinafike kumene timayembekezera, achoka bwanji motere? Ambuye mwaganiza bwanji? Anali mafunso amene amafunsa nkutheka, koma Mose anali atapita. Abale okondedwa, ndikudziwa kuti tonse tinawo mafunso monganso Aisraeli anali nawo. Kodi zachitikiranji nthawi yotere? Kodi zakhaliranji chotere? Sichinali chiyembekezo chathu, sikunali kufuna kwathu, kalikonse kamwa ife kanakana zisatero, koma kusankha kwa Yehova ndi chivomerezo chake mwa njira zonse zachitika. Miyoyo ya anthu awa aphindu chotere, othandiza chotere, amaudindo otere, abambo awana nkumapita chotere, makolo abale mathandizo ku mitundu yawo ndikumapita chotere, mtsogoleri wachiwiri wa dziko ndikumapita chotere. Nankutheka Aisraeli ankafunsa namati, panalibe njira ina kodi imene mukadachita Yehova kuti Mose moyo wake upulumutsidwe, kuti Mose akhalebe pakati pathu, kuti Mose achitebe nafe ngati mtsogoleriso mgawo lina mudampatsa? Koma tamvani malemba akuti Mose atamwalira, amene adamuyika ndi Mulungu yemweyo, ndipo mpaka na lero malo amene adayikidwa Mose sadziwika, chifukwa inali ntchito yochitidwa ndi Mulungu yemweyo. Sikuti pakupita kwa Mose nkuti mphamvu za Mulungu zatha, ayi. Sikuti pakupita kwa Mose okondedwa ndiye kuti Mulungu waonetsera nkhanza. Anali ndi zina zimene mu nthawi zinali zovuta kumvetsa kwa ana a Israeli. Ndi chimodzimodzi nafenso okondedwa, tikhoza kumafunsa mafunso, simukadachita mwa mtundu wina kodi Ambuye napanga spare miyoyo ya anthu awa? Kodi mphamvu, kodi inu mudakwanitsa kuyimitsa madzi ndi kuwagawa madzi pa nyanja? Chinavuta nchiyani kuyimitsa ndi kupangitsa kuti ndege iyi itere bwinobwino mwa mphamvu zanu anthu anapulumutsidwa? Mwaganiza bwanji Chauta? Ali ndi zina abale okondedwa zimene sitingathe kuzimvetsa pakadali pano. Ndi chifukwa chake mitima yathu itsamire pa Iye, pamene tilira misonzi titsamire pa Iye, monganso ana a Israeli adachitira. Kanthu abale okondedwa kapene kaonetsa kuti moyo sudzakhala monga mwakale, ndikunena kuti Baibulo likuti sadapezekenso mneneri wina onga ngati Mose. Abale okondedwa, tibati tivomerezane pano, miyoyo ya anthu amene apitawa chichewachita kuti sakunga yemwe ndi mpata ndithutu uwu, sadzachitanso wena zonga zimene awa ankatichitira. Ndi chowawa. Nindiyembekeza kuti kuliranso kwina kwa Aisraeli kumalinganso ku chimenechi chakuti ndani tsono adzakhalenso ngati awa, ndani tsono adzachite ngati ichi. Ndikudziwa mabanja okhudzidwa ali kulira chimodzimodzi, ndani tsono adzakhalenso ngati amenewa. Chifukwa sapezekanso munthu wina aliyense. Ambuye amampatsa zake zake zosiyananso ndi wena. Ndi chifukwa chike kuchoka kwa anthu otero kukachitika zimakhala zopweteka. Tivomere maluso, chisomo, nzeru, kuthekera kumene adatipatsa Yehova mwa anthu amenewa, ndekuti mathero ake ndi amenewanso. Ndi zowawa, ndi zovuta kubwezeretsa, sizingathekenso kutero. Tikamalira ndizomveka kuti nanga tsono zikatere miyoyo yathu yatha kodi titani ngati wanthu okondedwa? Mulungu adadziwa ndi ulendo umene ufunikabe kuthandizika. Mwa Yoswa adayikamo chiyembekezo chawo, popeza Yoswa anali munthu chabe, komano wamkulu wotsogolera pa ulendo wawo wonsewo analipo Mulungu mwini. Ndipati mutenge chimenechi, mtundu wanga wa Malawi, kuti inde tivomere zativuta motere, miyoyo yanthuwa yasautsika ndipo Yehova waitenga, tili pamaliro, nzopweteka, komabe Mulungu adzatithandizira mwa magawo ake kuti moyo wathu udzathebe kupitira chitsogolo. Ubwino wake nkunena kuti iyeyo alipo, yemweyo adatipatsa anthuwa namatitumikira magawo onse amene amatithandizira, ndi yemweyonso amene maso ake amaona miyoyo yawo ikubwerera kwa iye, ndi amenenso ali kudziwa zatsogolo tidzakhala nalo. Pokhala ndi Mulungu atigwiriziza. Ndikudziwa mabanja oferedwa ali ndi nkhawa ndi mantha. Mawu anga kwa inu, mvetsani, Mulungu yemwe adapereka anthuwa akugwiriziza, apuputa misozi yanu, akuthandizani. Abusa sadzafanananso ndi omwewo ndikumvetsetsa, sizidzachitikadi monga mmene amachitira iwowa, koma Yehova amene adakulengani, Yehova amene adakuchotsani patali, sangakusiyireni pamene padzakhala nanu. Onse okhudzidwanso ndi imfa yotere, manja onse, tamvani mawu awa kuti Yehova adzakutirabe miyoyo yanu, adzathandizabe miyoyo yanu kuti mukhoza kukhalabe akulimbikitsika naye. Pali mafunso ena amene ku dziko lapansi mayankho ake kulibe. Pali zina zimene simungaganize kuti zidzachokera pati. Zimene amachita awa winanso sangathe kuchita, koma Yehova ali kudziwa kusowa kwathu, akudziwa nkhawa zathu, akudziwa zotivuta zathu, ndipo iye adzakhala thandizo la moyo. Nyengo iyi taonani, pakuchoka kwa Mose adawapatsa Yoswa kuti awathandizire. Sikuti Yoswayo ndi anali ngati wamphamvu kuposa kuchita kwa Mose. Aa, Mose ndi Yoswa anali anthu chabe, koma anali anthu amene Mulungu amaonetseramo ukulu wake. Wamkulu ndi wofunikira ndi wodabwitsa ndiye Mulungu. Tidziwe abale okondedwa kunena kuti Mulungu amene akhoza kuchita kena kalikonse mu nthawiso ina iliyonse yakuthandizira dzikoli, yakuthandizira manja, yakuthandizira miyoyo ya anthu, yakuthandizira magawo onse amene atayika. Abale okondedwa, Mulungu alipo ndipo athandizira. Tikadawerenga kutsogolo kumbiri imeneyi, tipeza kunena kuti Mulungu sadasiye kuwathandiza ngakhale adaona chowawa chotere chakuti mkatikati mwa ulendo ndi ndime yawo, Mose o amene adawachotsa patali adatsogola ku ulemerero. Chinali cha nkhawa inde, koma Mulungu anagwirabe dzanja mkufoka kwawo napitabe chitsogolo. Ndimati ndikambenana, abale okondedwa, talema zoona, tathedwa zoona, tili ndi mitima yosweka inde, maso athu tikuona mdima zoonadi, tili ndi mantha ona kutsogolo ndi kumvetsetsa, koma dzanja la Yehova latigwirizizabe ndipo lidzayendabe nafe, lidzayendabe nafe mukena kalikonse. Yehova ali nafe, ndi amene apupute misonzi yathu, ndi amene alimbikitsebe miyoyo yathu kuti ngati dziko tikhoza kulandira chowawa ichi nayendamo. Nafikabe kumachita zimene iye ayembekeza. Palo kuti mundilole ndipemphere tsopano, pamene Mulungu atilimbikitsa ndi mawu amenewa akuti inde zatigwera zovuta kufotokoza, koma Mulungu ali nafe. Mulungu uyo akutidziwa, sadatisiye. Tiye ndipemphereni. Atate Chauta Mulungu wathu, takutidwa ndi mdima ngati dziko ndi zowawa. Mnyengo yotere palibe angakhale wanzeru, andale, amipingo, amabizinesi, kaya amagawo osiyanasiyana ndi maluso osiyanasiyana, sangafotokoze za ichi napereka chilimbikitso kwa mitima yosweka yotere. Ndi mawu anu okha Ambuye amene angagwirizize dzikoli. Ndi mawu anu okha Ambuye amene angagwirizize manja osiyidwa. Ndi mawu anu okha Ambuye amene angagwirizize kuthyoka kumene kwachitika pakati pathu. Kupemphera monga zidawagwera ana a Israeli mphindi ya mawu anu amene tawerenga pa Deuteronomy 34, inuyo Mulungu mukhalebe chilimbikitso ndi thandizo lathu ngati dziko. Ndikudziwa Mulungu, kuchoka kwa anthu otere pa ngozi yotere kwasokoneza zochuluka pakati pathu, pamene palibe wina amene akhoza kuzilongosola. Tizipereka pamaso panu kuti inuyo ndi amene mudzionetsere kukhala Mulungu pakati pathu, otigwirizisa ndi otikonda. Inu kasupe wa chimwemwe, puputani misozi yathu natilimbikitsa mu mdima wotere, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Atate, tsogolo la china chilichonse cha dziko lino zili m'manja mwanu, ndi chifukwa chake tili kupemphera kuti zitathedwa mu zonse titsamira pa inu kuti mukhale thandizo. Patsani nzeru ndi kulimbika mtima kwa otitsogolera. Patsani nzeru ndi kulimbika mtima kwa onse oyenera kuchita zoyenereranso, kuti miyoyo ya anthu isatayike, koma ngati dziko tikhoza kumangebe pamodzi. Imvani mapemphero athu Ambuye, thandizirani dziko lathu. Sitikhumudwa nanu nanena kuti kupemphera kwa dziko mapemphero ake simudamve ayi. Munamva kena kalikonse kakupemphera kwa wina aliyense, koma nokusankha kwanu mwasankha chimenechi. Dziwani kumwambako nchowawa atu ichi, dziwani kumwambako ncholemetsa, dziwani kumwambako chisintha zambiri ichi, koma titsamira itsa mitima yathu pa inu, popeza ndinu owusitsa mtima. Kulani Mulungu, ife tichepe pa chimene chatigwerachi. Mwa Yesu tapemphera, amen.